Tyle razy żeśmy na ten temat rozmawiali. Ja i myślę, Rada też podziela ten pogląd. Nie możemy działać na szkodę gmin. Nie możemy działać na szkodę gmin. Tym bardziej 7 lat temu miało między nami takie ciche porozumienie. Podstawówka zostaje w szopie, gimnazjum nowoczesne daleko szukać o takim poziomie i potencjale intelektualnym gimnazjum na obszarach wiejskich w województwie pomorskim. Na dzień dzisiejszy ludzie oczekują przerwania tego bolącego brzoza i przyjęciem z powrotem. I to jest sytuacja normalna. Bo jak mówię, w 99 ponad procentach szkoły należą do gmin, bo to wynika z ogólnych przepisów. Powtarzam, sytuacja finansowa jest bardzo dobra gminy. Będziemy tam na pewno współpracowali z tymi osobami, które się tą placówką zajmą i od przyszłego roku szkolnego to by miało wejść, zazębić się już, ale już ja mówię pod personelem gminy i tak niby to zostało. Panie wójcie, czy ja mogę jeszcze słowo? To pan wójt mówi akurat teraz, bo nie jest, że pan wójt tu mówi, że właśnie większość mieszkańców jest za tym, żeby po prostu przyjęła gmina. Nie, panie wójcie, z tym się nie zgadzam i na pewno mieszkańcy też się z tym nie zgadzają, bo to jest może jedna rodzina, nie będę mówiła po nazwisku, bo to wszyscy walczyli o tą szkołę i stowarzyszenie tą szkołę wyremontowało, jest jak jest i to po prostu nie zrobiła gmina, tylko to mieszkańcy własnymi rękami, własnymi siłami za darmo, w czynie społecznym i my po prostu sobie rodzice, mieszkańcy nie życzą, żeby teraz przyjęła to gmina, chcą dalej prowadzić tą szkołę, tylko po prostu pan wójt przeszkadza i po prostu nie umożliwia. Daję gwarancję publicznie, że szkoła zostaje nadal. Tak, I nie zabieram. Gimnazjum myśmy zawsze prezentowali jednoznaczne stanowisko i nigdy się ono nie zmieniło. Nigdy się takie były, proszę Pani, uzgodnienia 7 lat temu, jest miejsce tutaj. Natomiast ja wyraźnie zauważyłem, proszę Pani, jaki tam jest klimat. Powinniśmy to przerwać i wróćmy do normalności. Podstawówka niech idzie do gminy i o to plus przedszkole i o to proszę Wysoką Radę. Dziękuję. Ostatnie, bardzo proszę. Ale także ja bym prosiła, że po prostu dłużej mogła mówić, a nie, że pan wójt mi przerywa, tak? Właśnie, że także nie jest, panie wójcie, się z tym nie zgadzam i szkoda, że tu nie ma rodziców, bo jakby na pewno wiedzieli, że jest ten punkt podejmowany, to by przyszli rodzice też, jakby się na pewno wypowiedzieli. Tylko, że nigdy nie są poinformowani i jest bardzo mi przykro, że panie wójcie jest zawsze tak właśnie po cichu wszystko załatwiane, tak? Że tutaj Radzie Gminy tutaj przekazywane są takie informacje, co nie powinny być przekazywane, tak? Bo nigdy, panie wójcie, powiedział pan sam, że nigdy się pan nie zgodzi na to, żeby było gimnazjum. Tylko dlatego pan chce zmienić i przejąć tą szkołę, tak? A rodzice o to walczyli, żeby po prostu było to gimnazjum i nic więcej nie chcemy, panie wójcie. Czy aż tak to... Proszę pani, ja na razie żeśmy mówili, nie będziemy kolejnego jarmarku tutaj no czynić. właśnie, Nie będziemy Prosimy o zamienicie, jeżeli powie pani na tym spotkaniu, na które zaprosiłem rodziców. Panie wójcie, a kogo to była wina? To była moja, dyrektora, kogo była wina? Przepraszam, zamykam. Proszę pani, ja nie mam tego tematu, ja mogę nie przeskoczyć. Boi to, tak? Bo walczyli o tą szkołę, najpierw o podstawową, potem przedszkole. Też mieliśmy problemy i z podstawową szkołą, żeby utworzyć szkolenie postaci, o przedszkole też były problemy. Po prostu nie poszło nam to tak łatwo. No i tak samo jest z gimnazjum, tak? I rodzice chcieli bardzo to gimnazjum, no jak się udało, to po prostu rozpoczęcie roku szkolnego teraz 1 września, no przyszli, się cieszyli, były łzy, po prostu dziękowania. Także myślę, że to nie tylko ja, nie tylko pan dyrektor, to po prostu mieszkańcy, tak? Chcieli to gimnazjum i no się cieszymy, że mamy, tak? Przyszliśmy do pana wójta z podziękowaniem, no ale pan wójt nie przyjął podziękowań, powiedział, że po prostu nie przyjmuje podziękowań, bo 7 lat temu było też takie podziękowania, przyszli z bukietem kwiatów i powiedzieli, że przyjął te kwiaty, a później w nagłówku w gazecie na pierwszej stronie pisało, jak to sprawy, kwiaty przyjął, sprawy nie załatwił, tak? Ale na pewno to nie było ze strony mojej, nie wiem kogo to było, nie słyszałam, dowiedziałam się o tym od pana wójta, tak? I też mi przyjął od nas kwiatów, chociaż no byliśmy troszkę tacy pokorzeni, że nie przyjął tych kwiatów, bo było nam przykro. Chcieliśmy podziękować za to, że nas wpisał, zrobił wpis do ewidencji, że mamy to gimnazjum, tak? Także po prostu poszliśmy z powrotem z kwiatami, no zostało nieprzyjemne, tak? PiS do ewidencji to jeszcze nie jest zgoda.
Takie ja prezentuję tutaj stanowisko. I to działanie z gimnazjum jest szkodliwe dla gmin. Wracam tu jeszcze raz, bo ja nie dopowiedziałem, bo Pan Przewodniczący wtedy zarządził przerwę. Proszę Państwa, reperkusje tutaj działania stowarzyszenia i Pana Dyrektora sięgają poza naszą gminę, do gminy Kartuzów. Ja się o tym dowiedziałem parę dni temu dopiero, ponieważ tam zaczyna się bawić też siatka placówek oświatowych. Ponieważ tutaj stowarzyszenie, czy Pan Łagosz osobiście skamerował kilkanaście osób do tego niby gimnazjum w Szowie. W Staniszewie, gdzie dzieci do tej pory uczęszczały, tam się zrobiła w tym momencie dosyć duża luka. Pierwsze. Uchwałę nr 8 łamane przez 92 łamane przez 07 Rady Gminy Sierakowice z dnia 28 sierpnia 2007 roku w sprawie wrzucenia obiektu byłej szkoły podstawowej w Szopie Stowarzyszeniu na rzecz Rozwoju Sołectwa Wąska Kuta. Paragraf pierwszy otrzymuje brzmienie. Wyraża się zgodę na wrzucenie od 1 września 2007 roku do 30 czerwca 2012 roku obiektu byłej szkoły podstawowej w Szopie Stowarzyszeniu na rzecz Rozwoju Sołectwa Wąska Kuta. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem czytanego projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw?